Tsalikhu 134. Tsalikhu 134. Tsalikhu 143. 143. Amen. Ketholeshü 362. 362. Kepesikeshü puo, gari puo NL01CA 7870, gari hau chakha pfü bate mu hau uko donu mia huo vie liro nieko pezie rei rei park chüshü ro vituo. Jisu Khrista, u kelakelieu mu u kediu, uko kephouma la siashü di, rheila sieketa kenei hauha za nu peteko kelushüyawe. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, Niepuu die kezashütuo. Siro uko keze di kepekro kevo nu, Niepuu he kerükra nu rei keze di kepekrotuowe. Tsali nu uko tashüketuo, Eno Petsüsetuo Liezietsu mu Enoli Neilhoumenuo Kesiezie. Uko keze di kelilieketuo, sede tsali khu 141, 141. Khrista thie rheila siate, haleluya. Themia dieliemia ze di, haleluya. Puo kelie tsali chülie, haleluya. Teigei dielieko ze di, haleluya. U kekhrie la puo bu sie, haleluya. Puo kesia penyüliete, haleluya. U dzüku morei vite, haleluya. Khrista sielalie lhote, haleluya. Khrista mekhru nu zhü rei, haleluya. Kesia bu puo khawa lho, haleluya. Mohorvü pie thedo chü, haleluya. Teigei kharu khrüshüte, haleluya. U kedi u kuoliete, haleluya. Kesia puo kekuo jüte, haleluya. Puo bu u sü chü di sie, haleluya. We kesia preilie lhote, haleluya. Zhapu die bu kesieso di puotei selietuo. Ketho die kephrü, Enoli Luotuonuo Tsikha keweu. Enoli Lhouvizo Keretsü, kesau, kechakechü, Eno Vipralhou Kesiezie Krüde kehou keseu. Mielipfhe, Eno Neikolie Khezhie. Isaia leshü nunu ketho die phrülietuo. Isaia thuthe 65, khuso 17 nunu 25. Tei kesa mu kijü kesa. Kekreilamonyü a tei kesako mu kijü kesa puo chüshütuo bate, thiedzü vieko rükra sa motatuo. morei u sie lelie lho. Derei a chükeshüu gei kechachie u nei mu u nei lhe moliecie. Kekreilamonyü a Jerusalem chüpie u kenei puo, mu puo themiako pie thedzü kezie puo chüshütuo zhie. A Jerusalem nu a neituo, mu a themiako la a neituo, sünu krakecü pfhe si salie lho, morei kemezhiekecü la siakecü si salie lho. Sünu nuoranuomia zha huoyo rübei lhoukecü chü lho, morei ketsamia puo kelhouzha lhoutso kemo ba salie lho. Kekreilamonyü tsiekrie puo lhou di siakecüu pie u khriesarü teiki zoluotuo, mu tsiekrie puo tso mo di siaketau pie rüse pfütatuo. Ukoe ki chü di süko nu lhoutuo, ukoe khubelie cieshü di puo si tsütuo. Ukoe ki chüshü di mia bu baketa chülie lho, uko lishü di mia bu tsükecü chülie lho. A themiako kelhouzha rei siboko kelhouzha tuoi zotuo iru. Mu a kedakelieko telhe kecha uko dzie mhathoko la ketheguotuo. Ukoe kemethuo mezhie chülie lho, morei hiesie chütuo di nuo penuolie lho. Ukoe uko nuonuoko sa di Jihova japie tsükeshü nuonuo chütuo cü la. Ukoe kieko mo nu a khoshütuo, uko pu pedzeyaluokecü nu a silietatuo. Sochie mu tekuonuo keze nha tsütuo, loshae thudo tuoi rügu tsütuo, derei nuo phepie tinyhüu tsa chütuo. A kemesa kijüthu gei uko bie pechü morei pesuolie lho, Jihovae siya. A phrüshüketuo, Korintiako kerieu thuthe 15, khusoku 35 nunu 58. Puo tsügei tsayieu, rheilakesie mo. Derei huomia sie kimhie di kesiamia rheilasielietuo mu, mu uko mo kedipuo mhie di vorta? Kemelou, no prukeshüu siashü kemo sie tsüparlieya mo, mu no prukeshüu puo mo chü di sierketuo mo, süu cie puo zo. Thulha cie morei cie kekrei puo zolie vi. Derei Ukepenuopfüe puo medo nunu puo mo khashü, mu cie kehoupuorei puo mo khashüya. Puo chü kenyi pete kemhie mo, themia chü krei, khunuo la krei, pera chü krei, mu khuo chü rei krei. Sizomonyü teigei ketuoko mo nyi, tsiu kijü ketuoko mo rei nyi, derei teigei ketuo moko zivi krei, mu kijü ketuo moko zivi rei krei. Niaki puothuo puo zivi ba, khrü rei puothuo puo zivi ba, mu themvüko zivi rei ba, tsiu themvüko donu zorei puo zivi kekrei cü nyi. Kesiamia rheilakesie rei sütuoi zo. Süu cie rietalie kevi nu prushü di cie rietalie kelho nu rheilakesie. Süu therhu kejü nu prushü di zayie nu rheilakesie. Süu kethachü nu prushü di kekuo nu rheilakesie. Süu chü mo nunu lishüya, sirei ruopfü mo nunu lasieya. Siro tsiedo kelhou morei nyi ro, sütuoi ruopfü morei nyi zotuo. Süusü thupie kezhü themia kerieu Adam kerheiro kenyi puo chülie, Adam kenieu we kerhei ruopfü khashü mia tsüyakezhau chüte. Derei ruopfüu rie mo, chüzie pfükecüu vor rie, di süsie nu ruopfüu vor. Themia kerieu kijü nu vor, nuophe pie chülie, themia kenieu teigei nu vor. Nuophe nunu kepar-u nuophe se kechüu mhie zo. Mu teigei nu kevor themiako rei teigei nu kevor mhie zotuo. Siro we rünuo se kechü themiau rhei chüpfü keba tuoi, teigei nu kecür themiau rhei kemhie chüpfülie zotuo. A siezedzürieko, a kepu sü hau zo, u chü u zie pfü di Ukepenuopfü kedi welie kenjü. Morei cie rietalie keviu, cie rietalie kelhou welie kenjü zo. Hare, a u ngokecü die puo pie nieko ki pushütuo. Uko pete rei sie phretalie lho, derei uko pete krei phretatuo. Zo puo nu, mhiphra puo nu, kecü kekhu thelau nu, kekreilamonyü kecü khushü tse, kesiako rheila sie, cie rietalie kelhopfü chütatuo. Mu uko kreitatuo, kekreilamonyü cie rietalie keviu, cie rietalie kelhou chüjielie beituo, mu siatalie keviu, siatalie kelhou chüjielie zotuo. Tsiu cie rietalie keviu, cie rietalie kelhou chüjielie, mu siatalie keviu, siatalie kelhou chüjielieta tse. Kuolie di kesiau mezhuliete ho. Hare, kesia, no kuokelie kirapuo ba ga? Hare, kesia, n tha kirapuo ba ga? Idi thupie kezhü dieu tsilietatuo. Kephouma la kesia puo tha nyite, mu thezho-u la kephouma puo kekuo nyite. Derei Ukepenuopfü, derei u Niepuu Jisu Khrista la kuokelie kha u tsükeshüu Ukepenuopfü pezie. Süla a kekhrieko, meti tha zolie, rüdita hie, Niepuu mhatho nu sürhei di chü ba zolie, Niepuu la kemezhiekeshüko kemethuo chütalie lho chü nie silieketa la. Uko keze kenu rhelie di, Kepenuopfü Jihova ki u mezhie melotuo, Kepenuopfü kekhrieko se di puo thezie shütuo we. Hieko chü hieko rheikeshü, kekhrietho kemesa kerhei puo Jihova. Tsiedo puotei bavüdo puo ma kere hauha, n nuonuoko kethezie kepezie hieko nu, hieko melou kechu chü di Niepuu hieko n mhodzü nu vor di n tshe ba we, n thezie ba we, n rüsuo ba we. Kekreilamonyü kekhrie kerhei puo Jihova, n kekhrie, n ketsekevi, hie themia nuonuo ngukemezhie nunu thie teisozha hauha, Nuou Jisu Khrista bu hieko kejo kemu kephoumako pete pfülie di, krus geinu hieko sü chü di siashü, puo zie pekrushü, hieko kejo kemuko vapie hieko tsü, mu sü rübei zo monyü, kechachie, kelakelie kerhei chau rei kesepie hieko tsüshü di hieko bu n nuonuo chüliekevi mu kechachie hieko bu n kinu lhouliekevi, no chau kesepie hieko tsükeshü la, a Niepuu, a Puo Jihova, hieko n za tsheya we. Hieko n thezieya we, hieko n rüsuoya we. Kekhrie Niepuu, no teisozha hanu ha, Nuou Jisu Khrista bu hieko la siashü mu rheila silie motuo kecü sie, hieko kemhiekecü themia hako hawe thie ketso rei, Niepuu hieko sesie hieko cü di, kezei rü puo gei tha di sü cieketuo, hieko süko sü lepie hieko dzüze hieko dzüku thatuo tele. Hieko sü ciepfü di, kesiamia rüna, terhuomia rüna lhouketuo süko sü lepie, hieko dzüze hieko dzüku di, hieko kra meli mekuo pfü thatuo le. Teikekhrie kemesa kekhrie kerhei Niepuu a Puo Jihova, n kekhrie ketsekevi ngukemezhie sü, themia no n thuo hieko chü hieko rheikeshü hau bu kechachie kataketuo, n ze kepeza kepero kepekro motaketuo no süsü khriethor zo di, Niepuu no thie n nuou Jisu Khrista bu hieko kejo kemu kephoumako pete pfülie mu va pie hieko tsüshü di, hieko la ketho cha, kerhei cha hurei kese pie hieko tsüshü di hieko bu n ki la vorkelie, hieko bu n kinu kerhei ngu lakelie, Niepuu n kekhrie kedi thede puorei zha vi mu ngo mu, hieko n kekhrie hako ha sikecü ketsolie kenjü le. A Niepuu a Puo Jihova, hieko rei tsiedo puotei bavüdo hanu ha, kijü nu n nuonuo n kepelemiako pete ze di, Jisu Khrista hieko la siashü di rhei la sieketau, Niepuu hieko rei sü za pu chü di, hieko nei di vor di n tshe bawe, n thezie bawe, n rüsuo bawe, no hieko ze balie di japie hieko tsücie. Thie Jisu Khrista geinu hieko bu kephouma pieu pfü sa mote, hieko bu kephoumau sü zhakhra sü sa mote, kekreilamonyü Jisu Khrista thuo hieko la mha peteko chütsi chütso shüwaketa la, a Puo Jihova hieko n za tsheya le. Hieko thie Jisu Khrista seu la nu, hieko rei kephoumau khrükhro tuo sa mote, kephoumau hieko mho di salie lhote, derei hieko rei Khrista rhei la sieketau ze di, kesiau rei mu kephoumau rei mho kuolie di hieko bu rei kechachie kerhei, kechachie kelakelie, no sü pie hieko za hieko ya chüshüketa la n pezie le, n tshe le, n thezie le. Hieko bu thie Khrista geinu kechachie kerhei, hieko siedze khrukhrekecü hau kese pie hieko tsüshüketa la, a Niepuu Jisu a Puo Jihova, n za bu kemeyieu chülie, n za bu kerüsuo chülie, mu Niepuu no japie hieko tsükeshü, hieko bu kepele ha se di, n kekhrie ha se di hieko bu rei kepele kelhou, mu hieko n ki zatie kechachie rhei tuoketa, kephoumau mho kuolie di hieko rhei tuoketa, hieko bu sü lhou pevi pie kijü nu n za pu chüshülieketuo, no japie nuonuoko pete tsü mu khro phreshücie. Niepuu tsiedo, n nuonuo ha tsuo ha thede puo, no hieko kekhrie si di, hieko rei n tsheshütuo, n thezieshütuo, mu n rüsuotuo di, hieko n kitie za nu, n kiluo nu vor di mhodzü nu balietuo we. Niepuu no japie, n nuonuo n pfhü kevorko pete tsücie. Japie phichü nhicu pete tsücie. Japie thenu thenuo pete tsücie. Hieko ze di Niepuu n rüsuo bakecü, Niepuu haki kebako rei, kepechie nu rei, hieko n za nunu n rüsuo kebako, no japie nuonuoko tsücie. Kitiekinu thachü mezhie di u bau zo nu kebako rei, no japie uko tsücie sidi, no kekuo pie hieko tsü, kethepfu pie hie tsü, no n theja kesa, n kekuo kesa hako pie hieko khroshü mu, hieko kenei kekuo kethepfu chü penei pekra pie hieko tsü phreshücie di hieko n za nunu n ki hieko mezhie meloya we. Tsiedo hieko n rüsuo voketuo, ketho dieko nu rei Niepuu hieko phrüpie kezaliete, n die tsüko nunu rei hieko rüchü hieko khrokeshüko la n pezie. Ketho tsali, n ketshe tsali hako chü di n tshe n thezie votuo, süko sü bu n za chü kemeyielie mu hieko bu rei süko geinu theja ngukelie tei chücie. Siro bahurei Niepuu n nuo n kituopfü, Kethosenuo Associate Pastor, no puo kedakeliepfü, no puo khrie di puo bu n zapu chü vorzhükecü hapfü ha no n thuo puo khroshü di puo bu tsiedo n kinu ngukelie kepele, kekuo kethepfu se di n ketho kerhei di hako ha pupie hieko bu si kemetsükelie, puotsa sikelie mu theja kesa ngukelie tei chücie. No puo khroshü mu hieko kepu kerünyüko nu rei japie hieko peteko rei tsücie. Hieko ze balie di hieko mhatho peteko nunu Niepuu, hieko rüsuoko bu rei mhodzü nu lieliekeshü, n bu neikecü mu hieko bu süko geinu n kekhrie ngukemezhie thejau ngulie kevi no theja pie hieko rüsuo pete mho gei shücie. Hieko ze balie di hieko mhatho peteko nu no n thuo japie hieko tsü mu hieko khroshükelie chüliecie. Mha hako ha pete hieko rhakelie, hieko kelakelieu, kesia mu kephouma penyülie di kechachie rhei tuoketau Jisu Khrista za se di kemesa kekhrie kerhei Niepuu a Puo Jihova n ki kekhro kekhruohi ngukemezhie theja cha mu hieko mezhie meloshüya we. Amen. se pfhezhü, puo u Niepuu. Uko Jisu mekhru rükhu thedo chü, mohor vü thedo chü, puo rheiliete. Mekhru nunu la siete, puo ngumvüko kiko phreliete. Kesia u penyülie di puo rheiliete, Jisu la we rei siata rei rheilietuo, u Niepuu rheiliete, haleluya rheiliete. Kesia u Niepuu gei kekuo puo rei tsü, mia Jisu khruwa rei puo la parte. Mekhru nunu la siete, puo ngumvüko kiko phreliete. Kesia u penyülie di puo rheiliete, Jisu la we rei siata rei rheilietuo, u Niepuu rheiliete, haleluya rheiliete. Mekhru nunu la siete, puo ngumvüko kiko phreliete. Kesia u penyülie di puo rheiliete, Jisu la we rei siata rei rheilietuo, u Niepuu rheiliete, haleluya rheiliete, u Niepuu rheiliete, haleluya rheiliete. Ketho die kether kephrü. Mathi thuthe 28, khusokhu 1 nunu 15. Mathi thuthe 28, khusokhu 1 nunu 15, puo lha 46. Jisu rheila sieketa, siro Sabat tsita di zadudo zha therie nhie, teiso tie ki Magdalinpfü Maria mu Maria kekreipfü unie mekhru mehotuo vo. Puo ngu pie tei kemela tuoi mu puo pfhenei krapie pekrie tuoi. Derei teigei dielieu thenunie ki, Michie hiecie, a nie mia puo guwaketau Jisu pfhütuokecü si ba. Sidi rükrei vo puoe pethakelieko ki, Puo kesia nunu rheila siete, mu puo nieko mhodzü rietuo Galil nu votazhie. Mu nieko sünunu puo ngulietuo ho, sishücie, hare, a nie ki pushüte ho. Sitse Jisu unie ze keselie di sie, Keviu chüliecie, sitse unie puo ki phier puo phi bie di puo rüsuota. Rükhumia kinu dilie. Siro unie cha nu tuolie tsünu, rükhuko huomia rünau nu vo di zievo kezhako ki mhachüketa pete puwata. Sidi sie uko ki, Nieko sie puoe pethakelieko thuo theva ze vor di hie ze kezhü nu puo rügu pie tewe, iliecie. Pete, süla uko rükako lielie di uko ki pukeshü kemhie chüta, siro thedze hau thie ketso rei Judamia donu kepu vorzhie vorzhü zo. Tsie teiu nu uko mha se Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshükebako liro deaconko. Ha kengukelieko la uko ketse tsali chütuo mu tsali krütanie bu uko talashütuo. Jokeshü Jihova tshelie, kijü kelhouko puo tshecie, teigei rei puo tsheliecie. Puo Nuo mu Ruopfü tsheliecie. Amen. Kepesi kecü tei kerieu nu, kehou nu kethupfü bu selietuo. Süsieu nu Eno Vilalhou nu di thepfuko keseu bu selalietuo. Jisu Khrista rheilakeshüu za nu kenei se di peteko kelushüyawe. Tsiedo Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Nie Rhema Baptist Nhicuko Kehou nu zapu chüte. Süsie Eno Pheluopfhelie Kesiezie mu uko mia sorou sa di Renthe Village Bokolia nu phite, kecha nu zapu mhatho hako la cha bacie. Vorketuo zha kecha kehou nu thepfuko razhüu la kecha chütuo, mia peteko vor kecha nu kekhoya sünu di kieshüya. Süsie vorketuo Niepuu zha du Eno Kevidzenyü Mere, Assistant Professor SBS zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor Niepuu rüsuocie. Kerazha 26 du, Eno Ketuvilie Kire, dzülukepfü nu zapu chüshülie, tsie Eno Li Kethosenuo Associate Pastor bu puo zapu leshü keyie shülietuo we. Eno Ketuvilie Kire, n pezie rei hakia kholietuo mo. Nieko pete pezie. Thepfuko krotho keseko za nu, thie u Niepuu Jisu Khrista rheila sieketa kenei teisozha Easter Sunday kenei pie kepelemiako pete kelushüya. U kehou thepfuko krothoe puorhi kekreikecü nu kepekro di theja kekra ngu vorkezhüko la, u nei mu Ukepenuopfü tshe ba, kepekrokecü peteko donu keze razhü chükecü gei theja ngu pekrathokelie nguya. Zha puo kenie u khatsipie Niepuu tsü di, u chü morei u nou donu lerei pete kekhapie Niepuu tsü di keze kecha chükecü gei u ruopfü kelhou khruohithokelie süsü nguyawe. Thie u krotho, u kehou, u ramia vi kehilieketuo, meti thalieketuo, thepfuko krotho, thepfumia kikru chü chüyakezhako donu, kikru kese do kevi mhasi süko shüpie kezha kekhruohi kechatha pekrakecü gei bakecü süsü lekecü la, krotho kesekoe thie mhatho kemeyietho hau nu Ukepenuopfü theja ngu salie nyü di vorkezhü Khrülhou za 12 nunu 14, Peri nu thunu thepfuko razhü puo, Khristamia kikru ikecü pie diebo chü di pebatuo zie. U donu, u kepethamia kevitho puo cha kekreikecü nu, tsur di razhümiako chathashütuo, khruohishütuo. Thie Khristamia kikru kimhie morosuo gakecü kethodie nunu, thedzeko siro u chatha ketholeshü nunu kethodie pie uko chathashütuo, u pastormiako bu. Khristamia kikru chükecü nu, kikru sekecü nu, kenu si kekrükecü geinu, ta kekrütaliekevi, süko sü kikemhie di, silie, kekhalie, meza mezhülievi ga, kikru nu siezedzürie keze keperokecü kimhie morosuo ga kecü süko sü pie kechathashütuo. Thie u nuonuo, u tsunuoko, u gei kedipuo merüya mu kedipuo leya ga, süko sü pie kechathashütuo. U nuonuo, u kimia nuo, khriekecü mu kerüguo do, kevitho süko sü pie razhümiako chathashütuo. Siro kikru nu süki raka kese zo, mu meza mezhükecü do kevitho süko sü se tsur di razhümiako pethashütuo. Razhü hau nu tsürketuo. Razhümia la teicie u kelhou za rhie pekreikecü ba mo. Kehoupuorei thepfumia kikru seyakezha, kehoupuorei tsur di kemevi ngulieketuo le di mharhü ba. Süla thepfumia kecü thie kikru chükeba peteko mhapuorei le pie nie chakha chüwa mo di, tsur razhü hau nu kepekro, Niepuu za nu u khashü di theja ngu phreliecie kecü se di peteko kieshüya. Uko mha kekrei puo pie kepesishü kenyü liro, kenuo nhie, uko kechüza kenie nhie, pa hakia uko kehouki kesa chüketuo pheu nu, bagi bu mhachü sedetakecü mhodzü, thepfuko krotho mechü mhatho puo ba di, kecie keweko, ciephe keweko la mu keta kekukecü chütuo. Süla thepfumiako bu hau le ba di, nuodu keba thepfü vor di keze kekhrie phrecie kecü sürei sapie nieko pesishü. Mu hazü uko thepfuko krotho, kehou kerüsuo kehou, keba pengou ki kehou vorkecü, hazü nu sede di keba sorou ze kehoutatuo kecü süsü pie peteko pesishüya ho, nieko peteko pezie. Mia kra pfhe puo, tsie teiu nu melieko bu puotei se lalietuo. Kezie u rüthoute sidi kezie puo vor di pu, puo cie haki ba mote we, derei rheilie di la siete, teizi zha nu suou vote, sielie teiso kezhau vote, puo cie haki ba mote lho derei rheilie di la siete. Nu suo zhau so parzhie, Jisu siete. Side chü teiso parte, Jisu siete. A rei kecie u rüthoute sidi kezie puo vor di pu, puo cie haki ba mote we, derei rheilie di la siete, teizi zha nu suou vote, sielie teiso kezhau vote, puo cie haki ba mote lho derei rheilie di la siete. Tsiedo Niepuu die se vor di uko ze di kezashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, tsie puotei pie puo tsüshüya. Kesia nunu rheilasiekelie, u kelakelieu Jisu Khrista, rheilakesie teisozha hau ze di, kenei se Khrista kepelemiako pete kelushüyawe. Puotei kezha hau se vor di uko tsolakeshü la, thechü therhu zapuzayie pete pie Ukepenuopfü tsüya. Mathi thuthe 17, khusokhu 22 mu 23. Jisu sie uko ki, themia nuou tepie mia dzie nu shüwatuo, mu uko puo dukhriwatuo, derei puo zha se nhie rheilasielietuo, sitse uko nou suo phita. Uko ndu nhie, mia bu Jisu Khrista telie, puo pechü penyü pie salie kenjükecü nu shüwa, puo pie krus geinu guwa, puo dukhriwa di puo mo chüpie khrukewa kepuya. Derei Jisue puo thuo pupie ketuo tuoi di, puoe thie ha kesia penyüwa di mekhru nunu rheilasiete. Mu Khrista rheilasiekelie hau la, uko kelhou hau we, puo ca kenyi, puo ma kenyi kelhou puo chüte. Rheilasiekelieu la nu, u kepele kemerüu nu we kenou do sa mote. Rheilakesieu la kepelemiako u siedze puo nyite, mu Khrista rheilakesieu la thie Khristamia idi kieyakezha kepele kro hau ha rei tuote. Themia kekra Jisu Khrista rheilakesie hau hanu kenou do. Mia kekra la we, themia mhakipuorei kesiamia rheilasielie kenjü zo idi pele mo. Kekreimia pulie kenjü, puo siedzeko zorei therie ki we pele mota zo. Mu ukoe sita mezhü. Kekreilamonyü uko thuo uko mhi pie, mia Jisu Khrista vüpie kemerie chükewa süko ngu. Puo pie krus geinu gukewa ngu, rüngu pie puo die zekeshü ki, dzü mu thezie kru mhai parkecü ukoe sü ngu Johan 19 nu. Mu hauha, dzü mu thezie kru parkecü hau we, themia puo sia tuoketa, scientific proof, kemecütho puo kecü sürei puya shi. Puo siedzemia puo Josef Arimathiau, puo puothuo Jisu Khrista mou chüpie khruwa. Mu hakemhiekecüko pete ngu di ukoe kikidi pele mhailietuo ga. Tsiedo mese ha Maria mu puo zepfünie uko vo di Jisu Khrista mekhru methuo zhüketa ngu di vor. Pethakelieko ki pukeshü ki, ukoe thenu hako se diethuo dieruo pukeba zo di pele mota. Jisue puothuo zo vor di puo siedziko pengushü, Thomae süki ba mo, süla ukoe Thoma ki, hieko puo ngu we, sishü tse, Thoma uko se, a we, a thuo a dzie kinuo pie, puo dzie nie nu gojalpfüko nu shü, mu a mhi pie ngukemo sie a pelelie lho zo, sidi puta. Zhadu do puo sie, Thoma mu pethakelie kekreiko keze bakecü nu Jisu uko ki vor. Puoe Thoma se, n dzie kinuo pie bieshücie, mu a dzie nie meho di, kenu do sa mo di peleliecie, sishü. Thoma süu ngu di sie puoe Jisu se, a Niepuu, a Kepenuopfü, ita. Jisu puo ki, no we ngu di pelelie. Derei ngu mo di pelekelieko we theja kepfütho zo, sishü. Thie Khrista kepelemiako, ukoe Thoma mhie di u dzie kinuo pie bie mo, ukoe süu ngu rei mo, derei Ukepenuopfü dieu nu pupie tuoketa la, u kelakelieu Jisu Khrista rheila sietakecü ukoe süu pele tuo di puo siedzi chütuote. We pete rei thie Jisu Khrista rheila sieketa hau hanu kenu dokecü yopuorei u gei ba motakecü, kenu dokecü yopuorei u gei tuo moketamia phrekecü a süsü peletuo. Teicie 120 voketa ki Americamia missionarykoe rheilakesie dieliekevi hauha se vor u chie u vümiako ki pukeshü ki, uko rei pelelie re phikecü nunu pelelie. Süteiki kelhoukoe mia kekra themia kesia nunu rheila sietuokecü hauha pelelie kenjüta di kelakelieu sa mo di khruwa. Sirei Ukepenuopfü kerhei ruopfüu we, puo thuo pethakelie 11 kroko geinu dieliekevi hauha pu keyie pie kijü peteu nu shükeshü tuoi. Sütuoi, u krü u pfutsanuoko pelekelie themia ketsatho kroyo nunu pu keyie zo vor di cie we, ramia pete Khristamia chü parte. Mu uko thie we mia puo, puo thuo puo nou kekhrü kere puo, morei die ze chü kemvü puo la motuo ro, kelakelie kerhei dieliekevi hauha rünyü kezhü de rünyülie di liepie u vie chülie viketa, Kepenuopfü theja cha hauha khrükemeya pie uko tsoshüte. Süla uko thie we kenu do tuoyakezhako mhie, morei kepele nu vorkelie therietho kiko tuoi di, kekreimia bu nu rheilakesie zhapu, proof, zasi zhapu hako hako balie, hako la we peleliekelie mese tuowe kecüko pie u ki pu si bakecü teiu mote we. Derei uko cie we sünunu phiha puo ha kerükrie lakelie mese tuotakecü süsü pele. Mu Khrista kepele nu tuo kehiekelie, phiha puo ha kerükrie sakelie hauha tse, Jisu Khrista kesia nunu rheila siekelie hauha, a kelhou la puo ca kikemhie tuokecü puo nyita ga kecü hauha, si metsü mecie di puo sie medzi tuoketa mesete we. We Jisu Khrista kesia nunu rheila siekelie la, we rei khunhie puo, puo ze di rheila sietuokecü uko peteko rei süsü pele tuotuote. Di siliro, u kelhou süsü kikemhie tuokecü puo nunu la siertuo ga. Rheila sietuo ro, no rheila sietuo ro, n rheila kesie kelhou süsü kikemhie tuokecü nunu siertuo shikecü uko süsü leshüya mo mo ga. Rheila kesie mo, themia rheila siekecü nhie, haituo idi Ketholeshü Ukepenuopfü dieu, uko ki pupie ketuo Korinthiako kerieu, 15 nu, Ketholeshü kesau nu phrüpie kezashü. Ukepenuopfü Ruopfüu thuo hüshü di Paul-e Korinthmiako leshü hauha thupie themia rheila kesie pelelie kenjü, pevielie kenjü tuoyakezha themia dupuo ki shüshü. Thupie Greekmiako tsü, Romanmiako tsü, Judamiako tsü, mu themia hakoe mhakipuorei themia rheila sietuo kecü süsü pevielie kenjü kecü themia du puo. Va puo Paul-e uko ki themia rheilakesie dze hauha pukeshü ki, ukoe puo se, Paul, no nyate, leshü phrüthorketa hauha n chü penyawate idi putakecü, Mhakechüko thuthe 26 nu phrü vor sürei ngulie. Süla Paul-e rheilakesie dze hauha pukecü ki, puoe therieu nu Jisu Khrista rheilakesie dze sü pu pede pu menuo seshü. Süsiu kesiamia rheila sieketuo dze süsü pu pede menuo se lashü. Sidi bo kemere zo se ler di thelau nu rheilakesie mo, no rheilakesie nhie themo hai di haikecü nunu rheisiertuowe idi pukeshü, khusükhu 35 nunu thela ketso sü pupietuo. Korinthmiako 15, kerieu 15:20 nu pukeshü, derei siaketako donu puo si kerieu chü di kesiako donunu Khristae rheila sieta ketho zo si. Puo si kerieu khakeshü rüsuo hau dze Levimiako, Ketholeshü Keweu nu pukeshü Levimiako 26 nu pupie ketuo nu, Ukepenuopfü Jihovae sie, nie ciekeshü nunu puo riekelie, puo khro kerieu se vor zievo tsü di puo bu sü pie sie Jihova mhodzü nunu kegieshütuo si. Haue lhakhro kerietho kecü la, lhakhro hau pie sie di kegiekeshü zasiu tse, cie rei lieyie kekra se sa vor telha kinu kengushütuo kecü zasi puo chü di, puo si kerieu khakeshü rüsuo hau chüyakecü pu. Mu sükemhie di la vor Ketholeshü Kesau nu Paul bu pukeshü hanu, Jisu Khristae themia kesia nunu rheila siekelie, puo si kerietho chü di rheila siete. Mu hauha geinu cie rei themia kekra kesia nunu rheilie di ze Ukepenuopfü kedi nu vortuo idi pukeshüu. Khusokhu 22 nu, Adam la nu kesia themia pete gei vorte, themia pete gei. Mu sütuoi di Khrista la nu themia pete rheila sielietuo si. Themia pete rheila sielietuo. Derei uko hanu mhapuo si tuolie morokesuo tse, themia kehoupuorei Adam yie nunu kephouma nu tuo di siaketako we, Adam yiemia puo chü di kechachie mu kechachie, keka mizhie nu voketuo la rheila sietuo. Mu kehoupuorei Khrista pelelie di Khrista yie nunu siaketako we, Khrista yiemia puo chü di kechachie mu kechachie teigei kedi nu lhouketuo la rheila siertuo. Ketholeshü uko ki sü pupie tuote we. Mu u rheila kesie mo süsü rei ruopfü puo nunu lielho. Ruopfü puo zo lielho. Derei chü mo, themo nunu rheila sietuo kecü Romiako 8, 11 mu 23 nu rei süsü pu kemetsü mecie sü. Themo hauha rheila sietuo isi. Va puo, mia puo, themo rheila sieketuo hauha le ba di puo le phralie kenjütakecü la, puo leshü puo thupie puo pastor tsü di puoe pukecü, Pastor, we rheila kesie nhie themo kesa puo nunu vo teigei lhoutatuo ro, kiüdi Ukepenuopfü u mo hayo ha chü perheila se sier morosuota ga? Khruwa, cie rieta, mi nunu thewa, puo mikrieko hepfü kijüthu gei dzükezha nu luki ki, keza kezhi vota, dzü nunu zu pfüta, khunuo bo rhacülie, mo hai kemhie kecüko, kikemhie di süko pfhü la se vor di kekhelie vita. Mu kiüdi Ukepenuopfü sü chü la morosuota ga idi leshü hau thupie pastor tsü. Puo themia hauha puoe lekecü, rheila kesieu nu we u mo hauha khakemesawatuo. Sidi Ukepenuopfü thuo themo kesa puo rheipie u cü la sidi u bu sünunu lhoutuo ikecü kele ki tuoyakecü uko puo mhathu nu süsü ngulie. Pastor ru puo die kelakecü nu, Ukepenuopfüe mhapuorei ba mokecü geinu, sünunu mha peteko chü se parshü, süla Kepenuopfü la we mhapuorei chülie kere puorei ba mo si. Sidi puoe pukecü nu, question kevi puo, ketso kezhü puo ketsoshüte idi kejütho nunu themia hau die kela di, kekreilamonyü themou chü perheikelie geinu u kelakelieu bu tsilieketuo la zo, sidi pushü. Mu süsü ketho tuo zo, Ukepenuopfüe u ruopfü kelalieketuo rübei mo, derei puoe puo thuo puo dzie mhatho, themo hauha rei rhalalieketuo sü puo medo, puo mharhü nu sü tuote. Sü geinu rhakelie mhatho, u rhakelie mhatho chütseishütuokecü la. Kerieki Ketholeshü nu, themia nuo phouma ketau nu, Ukepenuopfüe Adam ki pukecü, no süu tsülie lho, süu tsükecü sie, no sünhie siata petuo zotuo. Thuthe 2 khuso 17 nu sidi pu se. Mu sükemhie di Adam mu Eve unie, tsü hie nu keshü sü, tsülie mu metha süki nu unie ruopfüu we siata zo, Kepenuopfü kinu da thewate, siate. Derei süzoko mo, rüli di themo rei mezhie miemie vo di siata. Sütuoi di kijüu gei themia nuo lhou pete rei, ruopfü nu rei kerhei sa mo di penuolie, mu themo rei puotei puo sie kesia ze kese phretuote. Süla Ukepenuopfü mhatho nu kesia puo mhatho puo chütuoketa hauha thela chüwaketuo la, Kepenuopfü themo rei mu ruopfü nu rei rhakelie, chü perheikelie, se morosuotuotakecü uko bu sü nguliete. Mu süu sü Ukepenuopfü, puo nuou Jisu Khrista bu kesia nunu rheila siekelie, hauha geinu kerhei mhatho, rhatsikeshü mhatho hau chüpie themia nuo tsüshüwe. Romiako thuthe 6 nu, khunhie puo themo hauha rheila sieketuo süsü pu. U mo hau rheila sietuo. Derei hanu pukeshü tse, sünhie rheila kesie sünu we, themo hau we, Adam rheiu geinu, Adam mo geinu lho. Derei Jisu Khrista mo mhie di rheila sietatuo tsü, khusokhu 5 nu sü pushü. Lelie rei phikecü puo, süla Paul-e rheila kesie dze hauha pukeshü ki, themiakoe puo ketso di, kikemhie di kesiamia rheila sietuo mo, mu uko rheila sietuo ro themo kikemhiekecü puo nunu rheila vortuo mo idi ketsokeshü uko, khusokhu 35 nu sü ngulie. Paul-e themia hakoha die kela di, kemelo si. Rheila kesieu nu kenou do tuoyakezhako se kemelo idi kie. No pukeshüu siashükemo sie, puoca pie kijü khro khrushükemo sie, tsü parlieya mo idi pushü. Hanu Paul bu nu themia kesia prei tuoyakezhamiako, kesia metsü mu prei tuoyakezhamiako nu chü kethepfu tsikeshü medze puo pushüte. Kekreilamonyü chü mu nyükecü, tsa mu chietayakezha, cie rietaketuo, themo hayo we siata kemo chie, Khrista mhie di vitsikecü rheila kesie mo sü ngulie kenjü zokecü la ikecü nunu pu. Mu u rheila kesie mo we, themo kesa puo chüpie u tsüwatuo sü pu ba mote. Derei we cie kepfü keba, n mo cü a mo hauha chü kesa pie Khrista mo mhiewatuo ikecü nunu pushüwe. Jisue siate, puo mo pie khruwate, mu puoe, puo mo sü ci zo di khawa di, themo kesa puo nunu rheila siete i motuo zo. Derei ndu nhie pie sie krus geinu gukewa, themo sü sü siata di pie mekhru hanu zhü di, tsiedo themo sü rheilie di mekhru hanunu tuo prate sü zo. Uko rheila kesie mo rei sükemhie tuo cü ketholeshü uko ki puwe. Paul-e hau dze vacha perü sako keshü nu, puoe cieyo puo likeshü rhei nunu pu di khusokhu 37 nu, pie kijü khro khrukeshü, cie süyoe lhoukesier ki, cie süyo zo, derei puorhei krei khrokecü puo nu lhousiertaya si. Sütuoi di, pie le meku nu khrukewa themo sü zo, derei rheila kesie nhie, puorhei krei khrokecü puo nunu rheila sietatuo idi pushüwe. Puoe hanu thulha cie, morei cie kekrei huo idi pie thakie chü. Derei uko lelie kerü puo nunu pu sashütuo ro, we, süko cieyo puo prukeshü, süko cieyo puo dukeshü ki, süko si puo cü la parya mo. Derei cie süyo nunu puo nyü kepejo kroyo puo the par. Sidi süu we the zo sie di süko bo puo chülieya. Puo nyü puo bo süu we süko cieyo nunu par, mu süu we süko zo. Derei mhapuorei pie le kijü khro khrukeshü cie süyo ze di puorhei kemhiekecü, puorei puo gei tuo mote. Sütuoi Ketholeshü hanu uko ki pukebau sü, themo hauha rei siatatuo, sidi rheila sielietuo, sirei rheilakesier nhie we, u mo we, puorhei kreitatuo kecü pukeshü sü we. Puorhei ki kemhiekecü puo chütata di siliro, n mo tsü rheilakesier nhie, puorhei ki kemhiekecü puo nunu la siertuo ga? Ketholeshü uko ki pukeshü, rheilakesier mo we haituo idi pupietuo. Thie uko pfükeba uko mo hau we, themo ki kemhiekecü puo shi uko sü si bate. U mo hayo we, chü mu nyüya. Thachü mezhie, lho mezhietaya, siedzütaya, cerietaya. Themo hanu lhou di uko, hayo dze we si pevi se tuote. Derei we vo lhou moluokecü, mu khunhie puo themo sü se di lhouketuo sü, chü pekreiwatuo keshü, puorhei ki kemhiekecü puo pu ga? Uko Ketholeshü nu ngukelie, ca puo tse, themo süu we mhapuorei puo bie pesuo salie lho, süu cerietalie kelho puo chütatuo idi pushü. Khusükhu 22 nu, 42 nu, cerietaketuo mo puo chü di khruwa, derei mhakipuorei cerie la salie kelho mo puo chü di rheila sietatuo si. Ca kenieu tse, cie mo hau we therhu kejü nunu khruwa, derei süu we zayie nunu la sietuo idi pu. Therhu kejü, mhatsü mhatho kemo mo puo chü di khruwa, derei rheila kesie nhie süu chü pekreipie zapu zayie nunu la sietatuo tsü pushü. Filipiko 3:21 nu pukeshü hanu, Jisu Khrista thuo u mo mhatsü mhatho kemo hau chü kedipie puo mo vi thedze chükecüu mhielietuo idi pupie zhü we. Süla uko thie Paul-e pukeshü hanu, u mo hau we zayie nunu rheila sietatuo idi puketha hauha, Paul kedipuo puotou bata mokecü u kevü kebuketuo yopuorei ba mo. Kekreilamonyü, Jisu Khristae zapu zayieu, puoe zayieu, mu ukoe puo mhie di rheila siertuokecü la, we rei zayie nunu rheila sietatuo ketho we. Johan kerieu 3:2 nu rei sü pushü, khuso 49 nu uko cie we, kijüu geinu chükelie, Adam rhiu geinu kevor themo hanu lhou ba. Mu sütuoi khunhie puo we, chü pekreikeshü sünhie we, Khrista rhiu geinu, teigeinu kevor Khrista rhiu nunu lhoutatuokecü sü pu. Khrista rheilakesie mo mhie di uko rei rheila sietuo si. Khrista rheilakesie mo kikemhie tuo ga? Khrista rheilakesie mo hakemhie lekecü uko bu siliekevi kro puo Ketholeshü nunu pie u pesi pengushüwata zo. Thie Khrista kepelemiako, themia bu puo mhi pie Khrista rheilakesie mo sü hai mu ha idi si mu nguliekevi chükeshüu sü, thie ha puo mekhru nunu la siekelie, hanhie hanu vo di puo ze la teigei khoketa ketso, teisozha 40 puo kijü hau gei bakeshü puotei sü zo. Mu teisozha 40 sü nunu uko bu rei, rheilakesie mo hai mo hakecü uko bu rei siliekevi kro puo pie u pesi pengushüwate. Mu Jisu Khrista zha 40 kijü hanu lhoulakeshü sü teiu nu, kikemhie shikecü uko Ketholeshü nunu ngukelie ho tse, Jisue pukecü, puo mo we ketho zokecü puoe sü pu. Luk 24 nu Jisue rheila siekelie sie puo puo siedzeko ki vorkecü ki, puoe khusokhu 39 nu puoe pukecü, a phi a dzieko mehocie, sidi a zo tsü siliecie, a bieshü di siliecie, kekreilamonyü temi zo we puo chü puo ru jü, derei nieko a ngucü, a we a chü a ru nyi ikecü nunu Jisue sidi pie uko ki pushü. Süla uko rheilakesie mo hau we, ruopfü puo mhie, temi puo mhie zo di, puo chü puo ru jü di, kecha ca pfütuokecü sü mote. Puo luki haki votuoketa sü mote. Derei u rheilakesie mo sü we, puo chü puo ru kepfü, themo ketho puo chü di, rheila sietuo tsü uko bu sü siliete we. Ca kekrei puo tse, Jisu rheilakesie mo we, mhacü mhakrie zo. Themia kekra ketsokecü, we teigei vo liro mhacütuo mo lho shi. Mhacü mhakrie tuo mo lho shi di ketsoyakezha nieko rei sü siya mecie. Luk 24-u nu Jisue rheilashiekelie sie puo puo siedzeko ki vorkecü ki, khusokhu 42-43 nu, sitse uko khuo chapie keba khrie puo pie puo tsüshü, ru puo sü pielie di uko mhingu ki nu tsülieta si. Johan 21:12-13-u nu rei, Jisue rheilashiekelie sie puo siedzeko khuote keba puo nu vor di, uko ze niekhrüda mu khuo cükecü süsü pushü. Sükemhie di, uko rheilakesie nhie rei, uko rei mhacü mhakrie latuo. Kekreilamonyü mhacü mhakriekecü, themo hayo bu rhei balieketuo la rübei mo. Derei themo hau kenei chü pekrashüya, u mecha va khrieshüya, u chü penyishüyakecü la. Ca kekrei puo tse rheilakesie mo we ngu mu pieliekevi themo puo chü zotuo. Johan thuthe 20 khuso 27-u nu, a dzie nie mehocie, siro n dzie hapie a tie biecie, sidi kenu dosa mo di peleliecie si. Jisu pie Thoma ki pukeshü dieu. Themia ketsoyakezha kekrei puo tse, we teigei vo liro kesilietuo mo lho shi, kengutuo mo lho shi, u kikru, u kekhriemiako ze kesilietuo mo lho, u kelhou dzie semiako ze di kesilietuo mo lho ikecü rei ketsoya. Thie kekhrie kepelemiako, Jisu Khrista rheilashiekelie sie, puo puo siedzeko ki vorkecü ki, ukoe puo ngushü mu metha, puo si mhailieta zo. Johan 21:12-u nu, pethakelieko mia puorei puo se no supuo ga idi ketso mo, kekreilamonyü uko puo Niepuu zo cü silieketa la si. Ukoe rhei vor di uko donu ketha. Jisu hauha, ndunhie mia bu puo pie sie gukewau zo. Siata di puo khrukewau zo. Mu puo se mhodzü rei uko ze siketuo uko Niepuu Jisu Khrista zo cü, ukoe sü si toulieta zo. Uko rheilakesie mo rei si zotuo. We rhei keba ki, thie uko keze di, kesi kenguyakezha, kesi kebako pete rei, kesi lalie zotuo. Sikecü monyü, we sikemoko rei pete silietuo. Teigei we mhakipuorei kijü hau nu ki u mhasi tsakuoketa chülie lho zo. Sünhie we u bu mhotsü zo di mha pete silietatuo cü Korinthmiako kerieu 13:12 nu uko ki pupie zhü we. Ca seu tse, u rheilakesie mo we puo kekuo nyitatuo, khusokhu 43-u nu, sü kethachü nunu prushü di kekuo nunu rheilakesie zo si. Themo hayo we kethachü nunu khruwata ketho. Puo thachü puo mezhie dzütsi cü di khruwata ketho. Themo hayo we rhei keba ki rei puo mezhie kekra nyi, puo tei puo sie lhotaya, puo kekuo jütaya, we lekebako rei chü tsolieya mo. Mu kelhou we phichü miemie mu puo kekuo jü miemie, puo mezhie re miemie votaya. Derei u rheilakesie mo sünu we, themo sünu we kelho kemezhie, kechü kenyü, morei tsolie kelhoko yopuorei u mo sü gei puo mhatho chü salie lho. Chülie kelho yopuorei u gei ba sa motatuo. Johan thuthe 20 khuso 19 nu, pethakeliekoe mia Jisu guwa puo dukhrikewa ki, ukoe Judamiako prei di vo, Judamiako prei di ukoe vo ki khapfü ba. Uko ki khapfü keba nu Jisu ler di uko donu thata si. Jisue kikha khrülie di kicie nunu ler mo. Derei ki khapfü keba nu puoe ler uko donu thata. Sidi Jisu uko se, nieko keviu chüliecie idi uko ki pushü. Kijüu gei vieko yopuorei u mo rheilakesie mo sü chakha chü salie lho. Kekreilamonyü themo sü we Khrista kekuo mhie di rheilasietuokecü la. Ca dieu tse rheilakesie mo we kechachie mu kechachie tuotatuo. Khuso 44-u nu, süu chü mo nunu lishüya, sirei ruopfü mo nunu lasieya, siro tsiedo kelhou mo rei nyi ro, sütuoi ruopfü mo rei nyi zo si. Sidi Paul-e hanu pu pede petse sakuokeshü nu, Adam geinu kevoru we chü mo vie, mu Khrista geinu khakeshüu we ruopfü vie, mu süla mu ruopfü sü rei puo mo puo nyi si. Süla u rheilakeshie nu, chü mo hauha chü pekreiwatuo idi pukeba süsü, u chü u mo hau chüpie ruopfü mo puo chüwatuo kecü nunu pushüwe. Ruopfü mo haue ngu mu bieliekelho vie puo pu ba mote. Uko Jisu Khrista rheilashiekelie sie ngu mu bielie, mhatsü mhakrielie, kerüchülie, kevo kevüko ngukecü süko kepushüte. Süla ruopfü mo haue ngu mu bieliekelho vie puo mote. Derei ruopfü mo süu tse, themo süue chü mo hau terhü merüko bu puo kekhasalie lho. Derei Ukepenuopfü ruopfüu thuo puo kekha se di Khrista khrükhro nu lhoutuotatuo süu zo. Chü mo mu ruopfü mo unie kekreikecüu sü, chü moue kijü hau gei lhouliekeshü themou, mu ruopfü moue teigei kedi nu kechachie kelhou nu lhouliekeshü themou. Uko Ketholeshü Keweu nu, tei kesa puo mu kijü kesa puo dze, siedzekesiu Isaia bu pupie ketuo cü phrüpie kezashü. Vitsikecü thechü, vitsikecü thechü. Vo di thechü sünu lhouliekeshü moue, ruopfü mou. Themo hauha se di we vo sünu lhoulieshü mo, themo haue, cie rietaya, siezhütaya, mha kesuo kerhu puo chüpfü. Süue thechü sünu lhouliekeshü themo puo mo. Derei u chü u mo chü pekreikeshü süue, ruopfü mo, mu süu geinu we vo kechachie mu kechachie lhouliekeshü themia puo chü di sünu lhoutatuokecü la. Khuso 51 nu, uko pete rei sia phretalie lho, derei uko pete krei phretatuo si. Paul-e hanu Jisu Khrista la vorketuo dze pute. Themia we mia huo sia zhü zo, mia huo penuolie zhü zo, mu haue hai zo vo zotuo. Mu süla Jisu Khrista la kevor tei sünu sürei, themia kekra süteiki rei rhei ba zotuo, mia kekra siata mo di süteiki ba zotuo. Di siliro themia süko la we kita siro, uko sia moluo ro, uko mo we kikemhieta di siro. Khuso 52 nu pukecü, kecü kekhu thelau khushü tse, kesiako rheilashie cie rietalie kelhopfü chütatuo, mu uko puoca rheikebako süko rei uko rei kreitatuo si. Kecüu khushü tse, mhi phra puo nunu we pete kreitatuo, idi Ketholeshü hanu uko ki pushüwate. Kreitatuo keshü, u chü pekreiwaketuo, süusü, we rheikeba, rhei ba di süki tsokelieko pete rei chü pekreikewa themo sü, chü kesakawa themo chü pfülietuo kecü sü pu. Cie rietaliekeviu, cie rietaliekelhou chü zielie, mu siataliekeviu, siataliekelhou chü zielieta tse si. Sü chülieta tse, chü pekreiwa, chü kesawata tse, kuolie di kesiau mezuliete ho, idi Paul bu pushü. Rheikebako rei sia la salie lho, siaketako rei mhakipuorei sia la saliekelhopfü chü di rhei siatatuo. Sünhie sü kesia dukhriwate. Ukepenuopfü Jihovae, siedzekesimia tie nunu pupie ketuo, kesiau chiepie ketha, kesia, hare kesia, n kekuo kirapuo ba ga, hare kesia, n tha kirapuo ba ga idi kesiau chiepie ketha. Hosia 13:14 nu sü pushü, die hauha chütsishütuo, chü pekrei chüketa nhie, kesiau chiepie ketha sü tsilietuo idi khuso 55 nu Paul bu rei sü pushü. Jisu Khrista, krus geinu Jisu gukewa nhie, Satan-e themia nuo penyüwata di, puo nei phaliekelho chü, puo nei phitha mecie. Derei Satan mha chü kekrü pezhathokewau sü Kalvari gei krus mhatho. Kekreilamonyü krus seu geinu Jisu Khrista bu kesiau dukhriwa di kechachie kerhei se vor themia nuo siedze chüwaketa la. Keriekitho thuthe 5, khusokhu 20 nu, nieko a gei mha kesuo rhü, derei Ukepenuopfü we sü se mha kevi chülie zo, thie chü keba kemhie di, sidi themia kekra bu rheilieketuo chüliete si. Daniel pie puo dzürieko ki pukeshü dieu. Mha kesuo puo rhü di chükeshü hauha, Kepenuopfü hau pie puo zapuzayie mhatho puo chütsishükecü uko bu sü ngulie we. Korinthmiako kenieu nu, thuthe 5 khusokhu 8-u nu, themo gei ba moketae, vo di u Niepuu ze baketau zo ikecü nunu Paul-e sü pushü. Mu sükemhie di thie, u kekhriemia kekra rei, themo hauha khawa di, vo teigei Ukepenuopfü ze, u Niepuu ze bate. Mu u Niepuu Jisu Khrista vor menuo zatuo ro, uko rei, thie haki hakebako pete rei, themo hauha khawa di, u Niepuu ki vo phretatuo. Derei khunhie puo siaketa themo hakoha pete rheila sietuo. Mu we rhei ba süki tsokelieko rei pete, chü pekreikewa rheilakesie mo chü pfü phrelietuo. Kekreilamonyü, uko kelakelieu Jisu Khrista kesia penyüwa di rheila sietakecü la. Kerhei hauha n vie, kerhei hau a vie kecü la. Paul-e süla puo die thela nu pukecü, süla a khrieko, meti tha zolie, rüdita hie, Niepuu mhatho nu sü rhei di chü ba zolie, nieko la, Niepuu la kemezhiekeshüko, kemethuo chüta lho cü, nie silieketa la si. Niepuu la lhouzhü zolie. Kerhei puo nie mhodzü tsatie ba, kemezhie ketha hakoha, kesiau ze di puo thela chüta lho zo. Niepuu la lhoukeshü, Niepuu la tuokeshü, Niepuu la chükeshü, Niepuu la kethekere di lhoukeshü, mezhie hako pete khunhie puo u zhakhra chütatuo cü, Ketholeshü uko ki pu we. Uko bu süla, u süsüta mo zo di, khawa mebi zo di nu, Niepuu la lhou tha zolie nu kecü, Niepuu die hanu thie Khrista kepelemiako, u siedze puo nyiketa peteko chatha shüwe. Rheilakesie dze hau we, Ketholeshü Kesau nu rübei mo, derei Ketholeshü Keweu nu rei Ukepenuopfü siedze kesimia tie nunu kesiamia rheila sieketuo hauha pu kemetsü mecie pie tuote. Daniel thuthe 12-u nu pupie ketuo, rheilakesie pete rei teigei kedi nu le phrelie lho ikecü pushü. Khusokhu 2-u nu, siro kijü nuo phe nu ze kezhüko kekra colietuo, mia huo kechachie kerhei nu votuo, mu mia huo we thenga ciu kechachie thikecü nu votuo si. Pete rei rheila sietuo. Derei pete teigei kedi nu lelie motalie vikecü, siedze kesimia tie nunu pupie tuote we. Thie Khrista kepelemiako, we rheilakesie nhie, kechachie mu kechachie, teigei Ukepenuopfü kedi nunu, u Niepuu ze lhoutuotaketuoko we, thie kijü hau nu baluokecü nu, Jisu Khrista pelelie di puo geinu, puo ze di lhou thakelieko zotuo we. Kelhou hau we n kelhou dze, hau we a kelhou dze. U kelakelieu rheila sieketa la, uko rei khunhie puo zapu zayie nunu rheila sietuo. Niepuu dieko la puo pezie we, Kepenuopfü bu japie pete chükelie chücie. Dr. Rükuovilie Sachü, Pastor bu tsie Niepuu kerükra hie kese shütuo. A kezenuoko, Jisu Khrista bu kemezhiekeshü nunu, u bu Ukepenuopfü ze kezevi lakelie chülie. Tsiu puo gei dietsi diekho kesa puo chükelie, hau nu u bu kephoumako vakelie, siro kechachie kerhei siedze nyikelie hau rükratuolieketuo la, Niepuu hie hau khashüte. Niepuu hie hau u bu Ukepenuopfü kitsatie, mu themia kitsatie, kedipuo mhielie morosuo shikecü rükralieketuo thakeshü puo. Süla mha hau kecü nu we u kha kesa pie, Ukepenuopfü tsü di, puo kerüsuo, puo die ze kechü, kepele, mu ruopfü kitsatie tuo sashüketuo dietsi diekho puo chü morosuo. U kikru tsiu, u kekhriemiako kete kegu se kecha kikru puo chütuo. Tsiu u tsünuo tahi tarho pie Niepuu kerhei mu puo die ze nu se share kelakelie chü phrelieketuo kele nu we mha hau tsü morosuo. Jisu Khrista u kiekelie tsiu puo themia pete phusu chü siakewa la, kelalie kemoko dze meho di kemiatho kelhou se kijü mhodzü thakie puo chülietuo, mesa kemo, dietho kemo, mia ketha, nupfhü nuyie, mu sükemhie kekreiko rei therhie se u kelakelieu u Niepuu Jisu Khrista chü pezhashütuo mha hau tsü morosuo. Niepuu nu u pete siezedzürie phrete. Süla kekhrie kengumezhie. Süla kekhrie ngukemezhie se huoniehuo khrie rhu, huoniehuo la cha, kechükenyü morei nousuo kehoupuo nu rei, huoniehuo va rükra, tsiu huoniehuo kethezie se Niepuu die ze chü balietuo mha hau chü morosuo. Rünuo mene di, u kejo kemuko tsiu vajo va mukewako phrawa di Khrista geinu Ukepenuopfü ze dietsi diekhokelie hau khakemesa pie balietuo ngukemezhie mu kekuo chalie morosuo. Khrista la vor u zelie kemochie, zha süchie, puo ki rübei u kepele pie balie di, puo kehou thekero rie, tsiu puo zhapu chü balietuo, puo kerükraca hau tsütuo. Uko keze di mechü kecha chülietuo. U khakesa pie Niepuu tsü, u kephoumako Niepuu ki ngukemezhie kejo vakelie pfhü di keze mechü kecha chütuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, Nuou Jisu Khrista la nu thie Niepuu hieko mhodzü nu kevor zo we. A Niepuu thie Nuou Jisu Khrista bu Kalvari geinu a phusu chü di siakeshü la nu, thie Niepuu a bu nu n ki nu kejo vakelie ngukelie, a bu nu ngukemezhie ngukelie, a Niepuu n kekhrie ngukemezhie vor a tsokeshü, hako pete Kalvari la zo we. A kevi kekuo, a mhasi mhale puorei ba di se, a mezhü chü di mhodzü nu vorketuo tuo mo we Niepuu. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, hieko tsiedo bavüdo hau nu, Niepuu no hieko khrie ngumezhiekeshüko rükra, no Kalvari geinu hieko phusu chükeshüko rükra, no Kalvari geinu zie pekrukeshü la nu rübei hieko mhodzü nu vorlie kevi zo kecü, Niepuu kepele nunu hieko süsü rükra kesa di, Niepuu n za kie di mhodzü nu vorzhü we. Nuou Jisu Khrista zie bu hieko yaliecie, hieko heliecie. Niepuu hieko kekrü kedikewako nunu hieko kejo vashü. Niepuu hieko chütsi chütsolie moketako nunu hieko ngumezhieshü. Di tsiedo hieko keze di Niepuu n kerükra he hau se di kepekrokecü hau nu hieko kekuo chü penyishü. No Niepuu hieko kepele chü penyishü di hieko bu no la vor kemochie, n kehou thekero rie, tsiu siro n zhapu chü balie kevi kepele kekhruo se di hieko pete tsüshücie. Jisu za nu a Puo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Uko deaconmiako, pastorsmiako, nieko pezie rei haki shierlietuo mu. Missouri hielie rei vite. Süsie puotei tso vorlie tse, puoe pethakelieko ze mhacütuo kie balie, sidi puo sie uko ki, A kemezhieketa mhodzü nieko ze ciekevo nyi hau nyi nyü thor vor zo. Kekreilamonyü a nieko ki pu toushütuo, Ukepenuopfü kedi nu sü chütsi vorlie kemochie, a mhakipuorei nieko ze hau tsülalie lhoketa la, sita. Süsie puo tehieu chüpielie di kethezie khashülie di sie, Nieko hau pielie di keza krieliecie. Kekreilamonyü a nieko ki pu toushütuo, Ukepenuopfü kedi vorlie kemochie, cieyawi nu a nieko ze khubezu hau kriesalie lhoketa la, sisü. Süsie puo niekhrüda chüpielie di kethezie khashü tsiu sü biechielie di khapie uko tsü di sie, Hauha nieko la khakeshü a mou zo, nieko a rükra tuolieketuo la hau tsücie, sisü. Süsütuoi uko mhacükelie sie puo tehieu rei chüpielie di sie, Tehie hauha rei nieko la nu pekrukeshü a zieu la dietsi diekhokelie kesau zowe. Sirei hare, a teshüketuo dzie rei mizhü gei a ze ba zo. Siro themia nuou rüli we, pedzü perie chütuo di rhüpie ketuo kemhie chü zotuo. Derei puo teshüketuo themiau we chülietie, sita. Cha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu a Pu Jihova, Jisu zie geinu rübei hieko mhodzü nu vorlie kevi zo we. Jisu zie geinu rübei hieko kephouma khrü kemesalie kevi zo we. Jisu zie geinu rübei hieko bu nuonuo nuotho chü di mhodzü nu a Puo idi n kie di vorlie kevi zo. Jisu Kalvari geinu hieko phushü chükeshü, puo mo ciechü cierhakeshü, kesia nunu rheilasiekelie. Jisu la vor kemochie hieko bu, puo hieko la chükeshü, mizhü hau gei puo mhathoko rükra di, kepekro di, n zhapu chü vo nu keshütuoi. Tsiedo kepelemiako mizhü nu keze di, kepekro tuo di kese kengukelie hatsü gei, no hieko khruoshü, hieko ngumezhieshücie. Jisu zieu, Jisu chüu bu, hieko la khakeshütuoi, hieko chü pekuo, hieko khruopie, hieko kepele kelhou nu n zhapu chü bakelie, kekhruo ngukemezhie se hieko tsücie. Kalvari la kethezie pie n tsüya we. Jisu za nu a Pu Jihova n ki hie mezhie melou mu chashü we. Amen. Dzülu pfükeliemiako rübei, Niepuu kerükra he hau nu kepekrolie kevi zo. Siro, ciki u za kehou khie bakecümia, Niepuu he hau nu kepekrolie lho. niekhrüda ngu tsolie mo kecü huo ba liro nieko die hie sü vi. Puo niekhrüda chüpielie di Ukepenuopfü tsheshü di biechipie uko tsüshü. Hauha teigeinu keker niekhrüdau zo, liepie tsüliecie, hauha a mo zo. Süsie puo tehieu rei chüpielie di jashü di khapie uko tsüshü. Tehie hauha rei nieko la nu krükepar a zieu la dietseidiekhokelie thezho kesau zowe, nieko hau krie phrecie. Tsü mu krielie rei vite. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, n za bu kerüsuo chüliecie. N nuou Jisu Khrista la n pezie we. Kalvari la motuo kecü sie hieko kituo si. A Niepuu thie hieko n nuonuo nuotho chü di, n kie di a Puo idi n ze keperoyakezha tuoi. Hieko bu n gei dietho, miatho, hieko kepele se di, no zha kide, kide puo se hieko tsütuo si, n zhapu chüthalieketuo, kekhruo ngukemezhie se hieko tsücie. Hieko bu n kinu ngukemezhie kekhruo, mhasi kepele ngulie di, kijüu nu n zhapu kevi chütuokelie chücie. Jisu za nu Apuo Jihova n ki, hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Thekha tsali khu 196, 196, tsali krütanie bu uko ta lashütuo. Joketa kheko kelalietuo, Jisu kijü hau nu kerzo, puo zo hu tsüre pie puo tsürepfü, Kalvari ki puo a phu sü chüshie. Puo rheilie di teigei vote, puo a kemuko va phreshüwate. Puo rheilie di teigei vote, khunhie puo la cü zotuo. Jisu teigei vo batatuo di, mekhru nunu rei puo rheiliete. Puo khunhie teigei nu lakecü nhie, puo zeko kieze teigei khotatuo. Puo rheilie di teigei kuote, puo a kemuko va phreshüwate. Puo rheilie di teigei vote, khunhie puo la cü zotuo. Nie kejo phrapie Jisu ki shülie, metuo puo nieko rhalie zotuo. Thejalie nyü ro Jisu ki vor tei ketsokeshü, Enoli Vizolenuo Mecheo mu Enoli Neilaze Mepfo. Tsiedo u mese nu, u pesekeshü pete u nei shie di, zhapu chükeshü pete pezie we. Siro vor di nie ba nu Niepuu kerüsuo, kepelemia keze kepekro, kekrotho di Niepuu kerüsuo nu kepekrokecü, hauha rhu di, tsiedo vor di keze di kepekrokeshü pete la, nie peziekecü se di peteko pesishüya we. Uko kehou tsilieta liro, Niepuu kerükra he nu kepekrokelie ha ze di, mia huo vor tsolie mota liro, u tsopfü, u kechükenyü la morei, phichümia chü di uko donu keba, sikecü huo ba liro, se vo di uko tsüshünyü ba sie pielie rei vi. Uko tsie keze di mechü kecha chülie di kehou bu tsilietuo mu, tsiedo Kepenuopfü u rüchükeshü, Jisu Khrista u kephouma la siashü di rheila sieketa, puo geinu kemerü neikelie, kenei hauha se di nu Niepuu thezie mu Kepenuopfü die nu u rüchükelie hauha se di Niepuu ze kerüchülie di kehou bu tsikelie chütuo we. Niepuu, n pezie we. No hieko khrie mu ngumezhiekecü, hieko kemerü jütuoikecü nunu, hieko bu n nuou Jisu Khrista geinu hieko kemerü nyi lakelie, hieko kephouma nunu no hieko rhalakeshü, n pelekelie geinu n nuonuo chü lakelie, hieko siedze kenyi chü lakelie, haha la nu hieko tsiedo n thezie di n phi nu n rüsuoya we. Hieko bu n mhatho kevi hakoha rükra, no hieko la chükeshü hakoha rükra di teisonhie, hieko bu hieko tei pevokecü nu, hieko kechükelie nu, hieko kevokevü nu rei, no hieko khriekeshü n kekhrie hauha rükra di, hieko bu lhou la pie n za chü kemeyie lashükeliemia chü phrecie. Tsiedo n die nunu hieko rüchükeshü hako pete mho gei no jashücie. N dieu bu hieko melou nu tuo di, hieko bu teisonhie n dieko rükra sidi n die ze chü, no hieko rüchüshüyakezha hakoha rükra di n die ze chü di lhou la vokeliemia chü phrecie. Siro hieko bu n rükra tuolieketuo la tsiedo Niepuu n kerükra he nu kepekrokelie tuoi di, hauha bu hieko kelhou nu teisonhie hieko bu chükelie tuoi di, kepekrokelie tuoi di, rükra di hieko nei di hieko kelhou nu lhou menuo la vokeliemia chü phrecie. Thechü hau nunu hieko tuo la pata zo shierei, n kekhrie ngukemezhie nuneu bu nu hieko pete ze phre tuokelie chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.